Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek dendeng ragi. Dendeng kariang yang ditambah jo sarundiang kalapa di atehnyo. Dendeng ko biaso kito temui katiko hari baralek atau hari pernikahan. Resep ko sanak merupakan salah satu permintaan dari dunsanak kito. Langsuang sajo sanak kito buek samo-samo. Iko nyo sanak sadonyo bahannyo, satangah kilo dagiang sapi. Dagiang sapi ko lah Uni tipihan, sudah tu Uni potong-potong saukuran ko, saukuran sagadang talapak tangan. Untuak ukuran ko sasuai salero sajo ya sanak. Sudah tu, karambia paruik dari ciek butir karambia, ambiak bagian putiahnyo sajo. Untuak bumbunyo, langkuehnyo satangah on, sipadainyo duo ruweh, bawang putiahnyo satangah on, bawang merahnyo satangah on, asam jawonyo 4 senti atau duo sakset, daun salamnyo tigo alai, daun limaunyo limo alai. Katumbah 1 sendok makan, maricannyo satangah sendok makan, kaldu jamur, jo garam sacukuiknyo. Kalau sadonyo bumbu ko lah siap sanak, kito aluihkan dulu bumbu ko. Kito aluihkan dulu sipadeh, kito agiah saketek garam, kito aluihkan saroman biaso. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah tu, kito tambah langkueh. Salanjuiknyo, masuakan marica, katumbah, jo bawang putiah. Bumbu ko sanak, kalau maleh sanak maaluihan jo batu lado, di-blender sajo, ndak baa doh sanak. Kalau alah saroman ko sanak, lah aluihnyo ko, kito sisihkan dulu bumbu ko. Sudah tu, bumbu ko akan kito bagi duo. Satangah bagian akan kito masuakan ka dalam dagiang. Dan bumbu yang satangah bagian lai tadi tetap kito latakan di batu lado, dan kito tambahan bawang merah. Aluihan bawang merah ko, sudah tu campuan jo bumbu kito tadi. Kalau bawang merah ko alah agak aluih sanak, sudah tu Uni manambahan garam siko satangah sendok makan kurang ya sanak, sudah tu kaldu jamur sacukuiknyo. Tadi kan garamnyo masih saketek, jadi kito tambahkan. Kito aduak-aduak sadonyo ko supayo tacampua marato. Sudah tu baru masuakan karambia paruik kito ko saketek-saketek. Kito kiliangan saketek lai supayo sadonyo bumbu ko tacampua marato jo karambia paruik. Sudah tu lanjuik mamasuakan karambia paruik ko sampai abih. Supayo bumbu ko labiah marato sanak, Uni masuakan sajo ka dalam wadah yang labiah gadang, Uni pindahkan. Dan supayo karambia ko indak lo baserak. Kito ratoan bumbu ko sakali lai. Dan jan lupo untuak dikoreksi raso. Kalau misalnyo ado garam yang kurang, kebetulan di Uni ko garamnyo agak kurang sanak, Uni tambahkan sajo. Kalau alah pas bumbunyo sanak, karambia ko kito diamkan dulu. Salanjuiknyo kito caliak dagiang yang alah kito agiah bumbu tadi sanak. Kito agiah aia sacukuiknyo, sampai dagiang kito ko taranam aia. Kito masuakan asam jawa kito sakaligus. Sudah tu kito rame-ramean. Iko tangan Uni alah bacuci ya sanak, jadi alah barasiah. Kito galimangan asam jawo ko jo bumbu jo dagiang sakalian sanak. Masuakan daun salam jo daun limaunyo. Kalau kurang aianyo bisa ditambah sajo sanak. Sudah tu masuakan garam, Uni tambah satangah sendok makan, dan kaldu jamur sacukuiknyo. Kaldu jamur ko sanak, kalau misalnyo ndak suko, buliah ndak dipakai. Sudah tu kito masak dagiang kito ko sampai aianyo manyusuik atau ampia abih. Kalau paralu kito tutuik, dan kalau alah malagak sormang ko sanak, baliak-baliak dagiang ko supayo matangnyo ko marato dan di bawahnyo tu indak anguih. Kalau aia rabusan ko lah ampia abih sormang ko sanak, ha, ko barati dagiang kito ko alah masak, alah buliah kito matikan api. Dan salanjuiknyo, tokok dagiang kito ko sanak supayo teksturnyo tu labiah lambuik, labiah ampuak. Kalau sadonyo dagiang alah kito tokok, kito angekan minyak sacukuiknyo di kuali, alah angek minyak ko, baru kito masuakan dagiang kito tadi. Baliak-baliak dagiang kito ko supayo matangnyo marato. Kito goreng dagiang ko sanak sampai bawarna kecoklatan. Kalau alah bawarna kecoklatan sormang ko sanak, lah buliah kito angkek dan kito tirikan. Salanjuiknyo sanak, kito angekan minyak yang baru di kuali sacukuiknyo sanak. Alah angek minyak ko, baru kito masuakan karambia paruik yang alah kito bumbui tadi. Goreng karambia paruik kito ko sampai bawarna kecoklatan. Apinyo gunokan sajo api sadang ya sanak, jan api gadang, supayo ndak capek karambia kito ko anguih. Nyo kalau anguih nyo sanak, paik rasonyo, ndak lamak doh. Kalau karambia kito ko lah bawarna kecoklatan saroman ko sanak, artinyo lah buliah kito angkek dan kito tirikan. Gunokan sajo saringan santan supayo capek minyaknyo turun dan surundeng ko capek dingin. Kini sarundeng kelapa kito ko, kito dinginkan dulu ya sanak. Dan kalau sarundeng kelapa kito ko lah dingin, berarti dendeng ragi kito ko lah buliah kito sajikan. Iko nyo dunsanak, dendeng ragi atau dendeng sarundeng kelapa. Sadonyo bahan dan resep alah Uni sabuikan, bagi dunsanak Uni yang nio mambuek, salamaik mancubo. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video Uni, basuo baliak jo video Uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian sajo resep ari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.